Yavaş. Öküz yavaş. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne? Artık dile geldim. Yeter ya. Bu da can ya. Ulan bu karantina başladığından beri ne bu benim çektiğim ya. Elinize geçirdiğini dıkıyorsunuz içime. O ağzınız bir durmadı. Büzüşsün o ağzınız ya. Yeter ya. Dünyaları yediniz. Acık da elinizde yıkayın. Bak orada lavabo var. Acık da elinde yıka. Ne oldu elleri mi pörsür? Bizimki de can. Biz ne bak? Hayvan.